Aa, sivasi. Ingilu. Uanngilanga. Massakkunut ernera aalereerpoq. Arnat atia panavi qanmaana. Massakkut piareersariarput pilernissatsinnut. Taava, ja. Massakkut ernera aalerparput. Tassa ernera aaqqammerparput. Taava arlaannik massakkut qanmaana neriartulerpugut. Sumuunerpoq paasiumaarparput. Tassa pizzeriamik nassaarpugut. Tassa taqqamanngaartigaarput. Tassa pizzeriamik nereerpugut. Taava qanmaana imaattoq aqqusaarlugu, Røde Korsi. Taava uku piseriakkut, piseriakkut, piseriakkut. Kan I sige nice dag? A lot of people talk to me about my glasses. So let's talk about my glasses. 25 kronerpakka. Qangaliuna aamma eBay bestillernikuugaluarama 18 kronerlik. Internetiminngaanniit taava aggernatik. Taava uku nassaariartarakkit. Tassa pinnguartarfimmi pinnguareerpugut. Qanmaana erneriuna anerusukkaarami piviulluni taava pinnguartarfik tikeriasaarami. Taava massakkut manuareerpugut. Qiasoq. Qiarami taava isilerpoq. Tassa massakkut arnaatima anaanannaarujoorpugut. Eqqissillugit tiitorujuulerpugut. Taava ilumut arlaannik filmerujussuussamaartugut. Tassa Bobby diska. Ja. Tassa qamma tirsdagileruttarluta, taava maani pappiaqqannginnami, pappiliaqqannginnami, taava arnaatini kisianni biilinik pappiliaqqarluni. Taava pappiliaq aaleruttorluni qammaana, motorisationi biilinik qammaana. tigeraluarmata kisianni nassaarisinnaanagit. Taava ilimaguit qanormaa pinnguartarfimmi soorlu katattoorsimagaa. Taava massakkut ujarleriartilerparput pinnguartarfik. Tassa motorsaata ujaraluartigi immaqa 5 minut qaangilaarlugu ujarparput. Taava tusaaritarami, kina soorlu. Taava qiviarlunga qanormaanna. Arnaatigut qanormaanna. Utimut uteqqittoq. Taava suaarfigalugu, hej! Kinaavit? Ja, hej, sumut? Taava, hej, nassaarivara. Ornikkakku sunaaffa qanormaanna kavaajaat taanna uani ilisimagaa. Taava qanormaanna. Anernitsinni taava McDonald'simi smoothieni pisiniaratta. Uanga mango med ananas. Taava ilakka qanormaanna jordbærsmoothie. Ja, taava massakkut erneralik titartaarujulerpugut. Tassa qanormaanna ernera titartaarujoorarnerpoq. Massakkut YouTubemi misiginnaarujoorluni. Aana titartagaa. Ja. Tamatuma. Yes, aana titartagaa. Taava uanga YouTubemi isiginnaarujoorama. Taava YouTubemi isiginnaarneq arnaatimma titartarniaraluarama. Qasarpasseqaanga. Ullumikkut aamma qanormaanna, ernera aqaguani qanormaanna tunnitissagakku. Anaanata projektimi allakkiarama ullumikkut una tukkulerpoq. Taava yes. Qasama vlog unitsilerpara. Kasi bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Qunisinnaasinnaassi tulliani takilu.